Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggín bála asó. Toi aijja añí ekkán kissá hoiyum, kissá óilde, mani añí zani. Kissá yián óilde, kissár nam óilde añí zani. Toi ek cómor mazé ekkán farar mazé duwá manúic tákito, zamai bou. Toi bouwá bicí ki, mani bicí hotá zane, bicí mani matat táke nitti fitti. Toi ekbar zamaiye hoódde bouwáre, hoóde, "Ó buçí, ó góror," hoóde, "fuawá," hoóde, "ki gasóttu fori ki óiye, duk faiyé," hoóde. Toi tohón bouwe hoódde, hoóde, "Añí zani," hoóde, "yián," hoóde, "honó notun kessú noó. Yián," hoóde, "ítara fua íba," hoóde, "gasór uottú kéla kélai fore de, kéla kélai táke, kintu no foribó de yián," hoóde, "añí ekdin zani," hoóde, "hámaka." Toi edin ekbar giyói, arek din e hoóde zamai murát giyé, muráttun háñdinna aibár cómot de ite ki hoiyé, duk faiyé. Toi zamai, ibá bouwóre, zamai hoóde de, zamaiye bouwóre hoóde de hoór. Hoóde, "Ó buçí," hoóde, "aijja," hoóde, "añí murát giyí de, háñdinna eçé ki goijjí?" Hoóde, "Duk faiyé," hoóde. Hoóde, "Aite eçé," hoóde, "ki goijjí? Duk faiyé," hoóde, "añáttun mani ki, añçur kiya girá tira, ar théngor girá tira ki gorí giyé? Théngor girá tira ki goijjí? Duk faiyé," hoóde. Toi ende tot hoiyé, bouwe hoóde zamaire, hoóde, "Añí hoi fari," hoóde, "tui," hoóde, "ki ekdin na ekdin hámaka ki uñcá sara edde no sai sut no sut edde tolla," hoóde, "foribi," hoóde, "yián," hoóde, "añí ki gorí zani," hoóde. Toi endilla zani zani hoóde hotá yián de tot bicí ói zargói, e zamaittú ar fúinto mon no faro. Toi zamaiye hoódde arek din, hoóde, "Ó buçí," hoóde, "ki ó góror goruwá," hoóde, "asmanor uore uçí giyé," hoóde. Toi bouwe hoóde de agor moto hoóde de ki hoór, hoóde, "Añí zani," hoóde, "goru íba," hoóde, "falde falde kéla de," hoóde, "ekdin na ekdin," hoóde, "asmanor uore uçí zaibo," hoóde, "yián," hoóde, "añí zani," hoóde. Toi en hoiyóre yián toi ite ki goijjé de, mukon elai de, toi ite ki gorá cúru goijjé? Zamaiye bouwóre ki gorá de, fiça cúru goijjé, hoóde, endilla giya uggúa goru uggúa, hoóde, asmanor uore uçí fare naki? En hoi fiça cúru goijjé. Toi tohón de tot fiça cúru goijjé, tohón bouwe hoódde zamaire, hoóde, "Tui," hoóde, "añáre endilla mouka loi bade maribi," hoóde, "yián," hoóde, "añí zani." Toi kisságan óilde motamuti eddur, yián óilde cúdu mozalla, mani fán. Ar toi kissá yián hoiyé de óilde mani e boi ibáttun, ze boi ibár nam óilde Memma Yuya Hata yián hoi bade. Toi onora sailé boi ibá fori faribá, beci cómoi no lagibo. Cúdu mani adá gonta 45 minitor bútore furai feli faribá. Uggúa beci mozar boi, onora sailé boi ibá fori faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.